Minung sinak in khua ka ruat sual tawn e, beidonghnak nih a ka zulh tawn. Kei nak mi rum mi lianngan an tam, leimit in an nun ka hngar hna. Bawipa sinin ka comi thluachuahnak philh in kan nah chuak tawn. Mi vanchia bik ah kei nih kai ruat tawn. Ka cungah vel ngeitu Pathian, ruahphak leng a vel sungin a ka cawm. Nihin ni ka ton zeizong hi a khuakhan lairel an si. Kei caah a kutza a sam peng i taksa thinlung thlarau damnak a ka pek him in a ka hruai. Cu hlei thlua chuah sung dang kei ca um ti lo. Lei i ka tlaihchan mi kan nunnak siseh, ngaihchiah chawva vialte hna zong nikhat caan khat cu an dih te lai. Zungzal hmun ding thil an um lo. Kan tumtahmi van kan nan phaknak lam Bawipa ka hmuhsak law, nun cang hmunnak lam lei ah ka hruai ko. Ka cungah vel ngeitu Pathian, ruahphak leng a vel sungin a ka cawm. Nihin ni ka ton zeizong hi a khuakhan lairel an si. Kei caah a kutza a sam peng i taksa thinlung thlarau damnak a ka pek him in a ka hruai. Cu hlei thlua chuah sung dang kei ca um ti lo. Zu le va hman rawl loin a chia lo tu kan Pathian. A kut chung i ka um ahcun ka him ko, a dawtnak vel nih duhdim nunnak a ka pek. Dong loin kei ca cerhtin nung a luanter zungzal. Ka herhmi din ei awk ca le hnipuan fenh ei ca tiang zongin thlaphang loin a ka chiatu Bawipa a si. Ka cungah vel ngeitu Pathian, ruahphak leng a vel sungin a ka cawm. Nihin ni ka ton zeizong hi a khuakhan lairel an si. Kei caah a kutza a sam peng i taksa thinlung thlarau damnak a ka pek him in a ka hruai. Cu hlei thlua chuah sung dang kei ca um ti lo. Nunnak cerhtin nung Bawipa lawng hi a si. Nunnak cerhtin nung Bawipa lawng hi a si. Siahcun kan chan thawk pa ko cang selaw kum thong le kum 20 le kum khat zarpi ni a donghnak ni tiang zong kan tlamtlinnak le kan felnak le kan ṭhatnak le kan i zuam khawhnak zeihmanh um lo nain a dawtnak ruangah vawlei cungah hin tlonlen rih ding in caan a kan pe i Pathian thangṭhat biaknak ni le caan kan hman tawnnak si ko hmanh sehlaw ral rai le ral ruangah Tihin online in hman peng si rih ko caah kam khal in kan lungthin zong hi a nuam hrimhrim lo. Si ko hmanhsehlaw Pathian a duh taktakmi le Pathian a tlaichan taktakmi nih cun kem i kahnak le fung chawnnak le a dang Facebook tuktak zonak hmanh ah kan phaisa kha kan hman i kan dihter lengmang va si kaw Pathian a duh taktakmi le a tlaichan taktakmi nih cun nan phaisa te khan online in fel tein nan rak i tel cio tawn hna i nan cungah zongah lunglawmhnak tampi kan nei i Pathian nan duhnak le nan tlaichannak kha Bawipa nih a philh hrimhrim lai lo ti zong kha ruahchannak kan nei fawn. Kum thong le kum 20 le kum khat zarhpini cu atu ni in a donghnak a si cang. Kan va hman laimi zarhpini khi cu kum thong hnih le kum kum 20 le kum hnih a va si cang lai. Cucaah cun Pathian sinah lawmh lo awk a ṭha lo. Kan din kan fel caah si lo. Zeidah a kan duhpi? Zeidah ka bau rih? Zei rian dah ṭuan rih seh tiah a ka duh ti kha Pathian sinah hin ruah lo awk a ṭha lomi hrimhrim a si. Sawsawh in ka thaw ka chuah le ka va nung sawsawh ko le kum thar ka va phan ti awk a ṭha lo. Zei ruangah kan ti si ahcun kan duhduh in kan nung lo i kan duhduh in kan thi fawn lo. Pathian kutchuah kan si. Kan nunnak Pathian kut ah ummi si. Kan va nun rihmi hi Bawipa nih zeidah a ka duhpi? I chiar sehlaw ka sinah ra ta seh a ka ti maw? Asilole zei rian dah ṭuan rih seh a ka ti? Ka chungkhar caah, ka Khrihfabu caah, khua le ram caah, miphun caah zei rian ka bau rih caah dah Bawipa nih ka nun hi a ka zuah rih ti hi ruah lo awk a ṭha lomi hrimhrim a si. Pathian sinah lawm lo awk a ṭha lo ti kha van chim le van phuan ta hmasa ka van duh. Si ahcun Pathian sinah thlacamnak ka van nei ta lai. Kan Pathian, na dawtnak le na velngeihnak hi a lian a ngan tuk hringhran. Ka Pa, kan ṭhatnak, kan felnak, kan i zuam khawhnak um lo na tein na dawtnak ruang le na vel ruangah maw Bawipa kan nunnak a nem lomi te, maw Bawipa rai le ral karlak ah him tein na kan umter i kum thong hnih le kum 20 le kum khat a donghnak zarhpini zing zong maw Bawipa na hmaika le na kehram ah maw Bawipa thangṭhatnak le biaknak caanṭha kan neih khawh lo hmanh ah online in nangmah thangṭhat biaknak le na bia hrawmnak le na la thiang ngainak thlacamṭinak caan zong na kan pek ṭhan caah nangmah cungah kan i lawm, na min kan i thangṭhat. Hallelujah, kan Bawi kan Bawipa Jesuh Khrih na min thangṭhat si ko seh. Ni le caan le kum le khua kal lengmang mi ah maw Bawipa nangmah a lawm zia le nangmah sinah lawm bia chim zia a thiam rih lomi hna tampi zong kan um lai. Bawipa nangmah tu nih kan ngaithiam law kan nunnak ah maw Bawipa na Thiang Thlarau biathli na kan theihter ṭhan i maw Bawipa nangmah dawtnak na kan theihter ṭhan i na ṭhan ah na kan theihter ṭhan i cute cun maw Bawipa nangmah theih bu tein hmailei kar kan hlan chinchin khawh nakhnga ding caah Bawipa na sinah thla kan cam i bawmnak kan in hal. Atu ni maw Bawipa kan online service hram thawk lai dong tiang nangmah na kan umpi. Maw Bawipa cun kan thiang kan ngeih lai mi siseh, na bia thiang kan kan ngai lai mi siseh, na sinah thla kan cam lai mi vialte zong siseh, kan tuah lai mi vialte hi maw Bawipa nangmah nih thluachuah na kan pek piak i bawngmal na kan sawm piak i kan nunnak ah ṭhathnemnak le santlainak tampi he na ram kar kan hlannak ah ṭhawnnak kan petu a si khawh nakhnga ding caah kan caan kan program rak zoh le kan ngaih tikah rawl chum pah bu le rianṭuan pah bu in a tuah tawnmi zong kan um ṭheo lai tiah ka ruah. Asinain kan pastor pa nih a kan chim bantuk te khan hi caan chung te hi caan pek khawh kan i zuam hna lai i caan pe in program chungah na umnak na inn te le na tlonlennak te khan na van i telnak te ah khan i biataknak lungthin te he nan um cio nak lai Bawi Khrih min in sawm kan duh hna. Zapi thlacamnak kan neih hmanh ah khan pastor pakhat nih hika in Khrihfabu ca maw, damlomi zawfakmi ca maw, kan ram ca maw thla kan cam tikah pastor pakhat nih thla a cammi kha kan dihlak te caah a biafang in a va tling ko hmanh ah, a tling zong a va tling lo kho men i a va tlin ko hmanh ah kharam ca le Khrihfabu ca le mizaw ca le na siahermi le kan ram pumpi ca khan na umnak te khan na lungchung tein lawmhbia chimnak le Khrihfabu ca le a dam lomi, a zawfakmi, a zualhmami kan theimi, cun khuatelei ah a kalmi vialte hna le tiral ah himnak hmuh duh ah a vai dor chungmi vialte kan si zongah mah vialte hna caah khan kan lungchung tein thlacamnak te tu ah khan kan i tel cio ve nak lai Bawi Khrih min in sawm kan duhmi hna a si. A si ahcun tu cu Pathian thangṭhatnak hladawh kan ngaihnak caan stari selaw kan fanu Sungthluai Chin sinin thangṭhatnak hladawh kan ngai lai. Bawi Khrih min in kan sawm. Kan dihlak lunglawmhnak zape peng Bawi sawm hna usih. Aa citmi tlanglawng cungah micheu cu an dawtmi ton awk ah an i thawh i micheu cu an dawtmi hna chuahtak in an i tinhmi hmun an panh. Ruahchannak phun zakip he thaizing zei an ton lai hngal lo, an hmai zei a um an hngal lo. Minute 30 hnu ah aa hermi tlanglawng ke zei a ton hmanh thei manh loin a dir i ṭihnak in an khat. Ṭah ai hram thawng a thang, chunmang vialte an lo. Nang le kei zong nunnak tlanglawng citim vawlei a chikkhat khualtlawngmi kan si. Vanchiatnak kan cungah zeitik a phak lai hohmanh kan hngal lo. Second chungah a ziam khomi kan nunnak hi Bawipa sinah amah khan in kan chia a her kan thlarau ca. Kum 30 ngaknu dawte chan saupi a hngah hlangmi a dawtmi he ni thum hnu ah mipi hmai ah biakam in chungkhar thar kan ser ti lai. Ni le thla kan rel ti lai tiah zan i hmanh merem thiam lo saduhthah phun kip an phai. A thaizing ar khuang ah hringtu a nu sin in ca ai hrang thawng a thang zei ko hen kan ton si caan a luan cang a thaw a um ti lo. Nang le kei zong nunnak tlang lawng citim vawlei a chikkhat khual tlawngmi kan si. Vanchiatnak kan cungah zeitik a phak lai hohmanh kan thei lo. Chikkhat te ah a ziam khomi kan nunnak hi Bawipa sinah amah khan in kan chia a her kan thlarau cak thlitu bantuk men hi kan nunnak hi leidip i a kir ṭhan hnu ahcun zei hen tlaihchan tlaihchan ding a um i Bawipa kut chungah kan thlarau him tein a um hnu ahcun hi vawlei thil cu zei hen tlaihchan tlaihchan ding a um i Nang le kei zong nunnak tlang lawng citim vawlei a chikkhat khual tlawngmi kan si. Vanchiatnak kan cungah zeitik a phak lai hohmanh kan thei lo. Chikkhat te ah a ziam khomi kan nunnak hi Bawipa sinah amah khan in kan chia a her kan thlarau ca. Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. thiang kan sakpiaktu kan fanu cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Hmailei Bawipa nih khua le ram caah hmang chin hram ko seh. Si ahcun thawngthanhnak le a herhmi chimphuannak ka van nei ta lai. Nizan in atu ni in kan thanh ṭhan hlan tiang online pumh kha suimilam zing suimilam 11 a si peng lai. Kan thinlung chungah chiah peng hna usih law ti kha Bawi Khrih min in sawm kan duh hna. Cun hmaizarh zarhteni khi niruk ni khi kum thar ni a si lai i atu hin in a dihlak te dikthlir te kan in thanh khawh hna lo hmanh ah theihter ṭhan kha kan i zuam hna lai. Khrihfa upa hna zong tlawmpal te kan ṭhut ta hnu ah thanh ṭhan herh si ahcun kan i thanh ṭhan te hna lai. Kum dang kan tuah tawn bantukin kum thar zing i Christmas zing ah ka khin Bawi Jesuh thawhlawm kan ti i bawmte kan chiah bantuk khan kum thar zing khi cu kan Khrihfabu ah kan lak ah a rethei a thaba deuhmi hna caah sifakmi hna caah thawhlawm bawm kha kan chiah lai i mah ka te ah khan na van sanh ve te lai ka van sanh ve te lai. Na, na kan lak ah kan Khrihfabu chungah kan pawngkam ah sifakmi a retheimi hna ca khan thawhlawm kan pek lai. Mah ka kha Khrihfa upa nih le rianṭuantu nih mah le sang cio an tawl an zo hnu ah ah mah vial mah vial mah cun siseh ti kha tuah tawnmi hman tawnmi a si. Kan lakah sifakmi retheimi Bawipa nih a philh hna lo. Bawipa nih a philh lomi kha kan philh lo awk kha zumtu hna kan rian a si. Bawipa nih a philhmi kan philh lai, a philh lomi kan philh lai lo, a duhmi kan duh ve lai, a huami kan hua ve lai, a rem lomi kan rem ve lai lo, a remmi kan rem ve lai. Mah cu Pathian fale hna kan rian a si ti kha chim le phuan ka van duhmi a si. Sifakmi hna caah tiin bawm ah khan ka khin kan chiah lai i mah ka te khan kan sian tawk te kha kan chiah lai ti kha van chim ka van duh. Si ahcun kum thar ni caah khan a hrangpi in rian chan neitu hna kha ka van thanh ta lai. Niruk ni January ni khat kum thong ni le kum 22 kum thar ni zing pumh online pumh suimilam 11 caan a kan tlai piak tu dingah Pu Than Hai kan papa Tharpas te lai. Cun Pathian bia a kan chimtu dingah Reverend Chan Uk kan district secretary si ve te lai timi kha chim ka van duh. Solo le dang hna cu kan chawnh te hna lai i kan tawn te hna lai mah hnu ah khan thanh si te lai. Cun cheuhra cheukhat tawlreltu ah Pu Cung Hrin le Pu Ceu Ham nan si te lai ti kha hika in chim ka van duhmi si. Cun atu hi ka van chim bantuk khan atu ni zong kan cam ko lai nain hmaizar khi zapi thlacamnak kan nei lai. Mah cucu zapi kan i pum khawh lo hmanh ah rianṭuantu le ṭuanvo neitu a rami vialte le online in a rang ngai a rak zotu vialte hna zong nih thlacam kan cahmi a dikthlir kan cah thlu kho lo hmanh ah kan ram caah rai caah kan Khrihfabu mah le khua cio ah um ti loin khuasaknak cio um ti loin khuate lei ai dormi hna le cun khuathlang lei ai dormi hna le hika ah kang le u le inn le lo biakinn thilri hrawhpiak a tongmi kan Khrihfabu hna caah khan mah cu thlacamnak kan nei hna lai i kum thar kum thong le kum 22 caah kan kar hlannak ding ca khin Bawipa sinah kan dihlak ti kan umnak cio in thlacamnak in Bawipa kut ah chanh a si te lai mah ka khan pastor nih a kan campi te lai. Cucaah cun kan dihlak tein thlacam ruahnak kan neih ṭi hna lai ti kha chim ka van duh. Cun damlonak le zawtfahnak kong ah atu ah damlonak le zawtfahnak hi a thiang rih lo. Rianṭuantu te hna nih an chekmi ahcun a thiang ngaimi ko a lo nain a thiang deuh rih lo. Mah le inn cio ah ai thlop i a zawfami chungkhar in a zawfakmi hi an um pah lengmang ko. Cucaah cun ralrin kha kan rian siseh law biatak tein ralring hna usih law chawhvah tikah hmurhuh te hna mibu lakah peiruk nak hlat deuh in ti bantuk te hna zong kha zul rih ko hna usih, zul rih ko hna usih. Atu an than tharmi an muh tharmi Omicron hi Rangoon zong a um ko an ti nain zapi zaran thein cun an chim rua lo ka ti. Mah zong hi kan sin a phan lai lo ti awk a ṭha lo. Atu khual tlawn khawh a si lo nain zeitik paoh in a thli tein maw mah le herh tuk ruangah maw a tlawngmi a kaimi kan tampi rih ko. Kan sin a phan lai lo ti hi chim awk ṭha rih lo. Bawipa nih phan seh ti si ahcun phan lai. Bawipa nih tin si ko cang seh ti si ahcun kan si ko lai. A zei si khom ah damlonak le zawtfahnak kan ton tikah rianṭuantu sinah a rak kan zo hna seh ti kha cu a va si lo hmanh ah thla kan campi u kannih chung hi kan dam lo hi sikhan kan phan hi ti kha kan theihter lengmang u law pakhat kha ka theihter lengmang u law ti kha mah cu ka van chim ṭhan duhmi si. A min a bia nikum ah tukum ah kan liam takmi kan pa Pu Mang Pian kha nikum ah ma kum hmasa maw sizung ah a um i rianṭuantu hna thlacam kha a va tai chan ngai i Bawipa nih a lungthin zong a thei lai ka zumh. Sia Peter a chim i Sia Peter nih keimah kha fung a ka chawn i mah cu thla kan campiak i kum khat maw kum hnih maw ṭha tein a dam ṭhan bantukin ka theih. Ka chim duhmi cu zei a si ti si ahcun ka member vialte hna le zumtu vialte hna nih hin thlacampiak hi ra seh law a duh ahcun ka campiak ko seh, nu pawl zong ra hna seh law ka campiak ko hna seh ti kha a dam lomi leikap i Bawipa nih a kan duhpimi lungthin si lo. Zem cakuat chungah cun a zawfakmi nan um si ahcun Khrihfa upa au hna u law chiti in thu hna seh law thla in campiak hna seh law nan dam lai. A ti. A zaw a fakmi le in thlacampiak duh ko ṭung i au ngam lo kha sullam a nei deuh lo. Thlacampiak nan duh si ahcun le asilole nan inn le vanrat a va si thiam lo hmanh ah kan vanrat khawh lo hmanh ah umnak te cio in khoika hmun paoh ah a ummi Pathian sinah kanmah le kan chungkhar kan thlacamnak te ah thla kan in campiak. Kan theimi paohpaoh cu kan cam kan cam peng ko. Nanmah zong nan cam peng ve lai. Kan dihlak tein kan i campiak cio nakhnga ding caah thong i theihter kha a zaw fakmi le in kan rian siseh, rianṭuantu hna san kan va tlai lo le a ve thla cam kan va dai thlan ca maw si hnga maw, rianṭuantu thla kan campiak u hihi kan dam lo hi tiah thlacam a kan cahmi hi tu tiang ah hin an um huaha rua lo ti ti ruah in ka ruah. Kan pa Pu Mang Pian lawnglawng an rak nun lio ah Sia Peter sinah a rak chim i mah cucu a ka chim ṭhan i mah lawnglawng cu atu hi ka theih. Kanmah nih ani nih ani dam lo le thla kan campiak lai ti kha a si ko. Kan innpa hna dam lomi kha ani hna an dam lo le thla kan campiak lai tiah ka timi kha a ṭha tuk ko. Biataknak lungthin he thla kan campiak fawn lai. Mah nak khan Bawipa nih Baibal chungah ai ṭialmi Bawipa nih a duh deuhmi a si lai tiah ka ruahmi cu a zaw a fakmi a dam lomi nan um ahcun Khrihfa upa au hna u. A zawmi a fakmi a dam lomi hrimhrim nih khan Khrihfa upa le rianṭuantu hna thla campiak hrimhrim kha a duh le a tlaichan a herh hrimhrimmi a si. Mah kha zumnak he aa pehtlaimi a si. Mah cu ke ka le ka vei loin thla an huam rak ka campiak hna seh ti kha a zaw a fakmi le lungthin a si awk si lo. Asinain cu ve bantukin a zaw a fak tiah kan theih komi kha nan inn theng kan rat khawh lo hmanh ah kan umnak in kan chungkhar thlacam lio zong ah kan in campiak lo si ahcun zumtu hna lungthin a si awk a si ve lo. Cucaah cun a zei si khom ah i theihter khawh le thlacam piaknak in ka dam lai ti zumhnak kan neih a tlawm tuk ruangah a va si lai cu, a va si kho menmi si cu. Cucaah cun a zawmi a fakmi a dam lomi kan um tikah thlacamnak lei ah khan kan lungthin fak deuh in kan chiah i thlacam kan i cah cio nak lai chim ka van duhmi si. Zarhpini January ni kum thong le kum 22 a voi khannak a voi khannak zarhpini pum caan nazi 11 caan tlaitu Pastor Dawt Hlei Par, thawngṭha chimtu kan District Superintendent Reverend Van Tiam a si lai. Cheuhra cheukhat tawlreltu Pu Cung Hrin le Pu Than Hai nan si lai. Solo cu ka chim cia bantuk khan hika mino lei he kan chawnh te hna lai i thiah a si te lai. Mah khi kum thar ni a thaizing le khi a si lai ti kha chim le phuan ka van duhmi a si. Tu cu Khrihfabu caah kan umnak cio zong hi siseh Pathian sinah thla kan campiak hna lai. Minung tampi nih cun tlangbawi hna thlacampiak kan tlaihchan ti phun in a dang pastor te lawng kha rin i Khrihfa upa zong nih cam loin nu upa zong nih cam loin hika pulpit tlang in a dirmi lawng nih kan cam kha ai rinmi hna kan um tawn. Kan chan ah hin cucu a si awk a si ti lo. Kan dihlak te hmun thiang bik Jesuh Khrih kha kanmah pumpak cio tein kan luhhnawh i kan tawn khawhmi a si caah kan dihlak tein Pathian sin ah thla kan cam hna lai. Thlacam hi ka lei in a hrangpi in ka van ca ko lai. Lam hla lei ah Rangoon lei ah hi ti ko ning law ka thei tawk in sizung sikhan ah a va kalmi kan pastor pa a mit voi hnih operation an tuah cang. A dang zawnnak ai piah rih lo, hmai lei ah hmaizar lei ah ai piah ding si. Tha cu tha deuh ngaingai, sinain aa thei tuk rih lo. Kan pastor pa caah thla kan cam lai. A zelnu a kal i tu amah zong cu ka chon kho lo, Rangoon zong ṭha ṭhi a phan cang ko lai kha ka zumh. A zei si khom ah Bawipa nih zohkhenh kilven selaw tluangtlam tein a dami tluangtlam tein a rak tlun khawh nakhnga ding caah thla kan campi lai. Damlonak le zawtfahnak ruangah a caan zong a sau i a zawtnak zong a kuannak zong a sau tuk cang caah zapi zaran nih a phil zong kan philh kho men. Zapi zaran nih kan phil zong ah kan va pal thlu hnga lo. Asinain Pathian sinah thlacamnak atu ni ah hin ka van cahpiak chih rih lai. Kan va nu Tial Tin Tlem Lawngtlai amah an um ti i mah ka cun a kal ṭawl lengmang in khua a sami kha mah cu a sau tak a kum khua bak in a um cangmi si. Mah cu a zual hma deuhmi bantukin ram ramleng ah khualeng ah damnak kawl duh ah a va kalmi hna ka hika in kan theih khawhmi si. Cun hika chungah hin kan Khrihfabu chungah hin atu ka hrawnghrang hi ka theimi um lo. Sia Lian Cung te chungkhar kha an dihlak tein tlangrai nih a phan ve hna i Bawipa sinah damnak tlamtling an hmuh khawh nakhnga ding caah thla kan campiak hna lai ti kha hika in damlonak le zawtfahnak in ka van chim duhmi si. Maw Van Bawi Chin nu Van Bawi Chin nu te an dam lo. Si Van Bawi Chin nu le pa damlonak kong he pehtlai in thla kan campiak hna lai. Cun Molly nu le pa USA ah an damlo thla kan campi hna lai. Atu hi kan pa Bawi Ceu pa nih a cahmi kha thla kan cam chih lai. Zophei Zophei ah evangelist zong ah an rak hmanmi an rak hman balmi tu pensen a la cangmi a si. Mah mah cu atu naite khan kalpimi si. Thla kan campi fawn lai ti kha van chim le van phuan ka van duh. Kan thei kan hngal loin a zaw fakmi vialte hna ca zongah thla kan campiak hna lai. Hika zawtfahnak lei he a pehtlai in atu zawtfahnak tlangrai he pehtlai in rianṭuantu vialte hna le pastor vialte hna hika in cun kan theihnak kha lem lo. Sia Peter te ka rup ti ko lai foinak in mah hna ca cu thla kan campi hna lai. Bawipa nih annih a ven hna. Minung minung tampi nih damnak kan hmuh. Anmah hna ca zongah thla kan campi lai. Cun atu hi kan ṭih ngaimi a ra liomi kan ti ko lai cu Omicron zawtnak zong nih kan ram ahhin ngaihchiatnak mitthli tlaknak tampi kan phorh lo nakhnga ding ca le Bawipa nih a kan khampiak kan ven nakhnga ding ca thla kan cam lai. Ral karlak ah kan um. Atu hi Khrihfa kan si caah hin Christmas le kumthar karlak hi Bawipa thangṭhat le biaknak inn caan kan hman cio ca zongah va si lai cu zeidah kan lawh lai kan thei lo. A zei si khom ah ralhrang uknak pennak hi kan Kawlram chung uknak pennak hi a daimi a nuammi pennak si khawh nakhnga ding caah kan Kawlram cozah pennak chun Bawipa nangmah hung i thlak law tluangtlam tein mipi khua kan sa i nangmah kan i thangṭhat kan in biak khawh i kan tha a nuam i kan i lawm i kan sia a rem i cutite cun khua kan sak khawh nakhnga ding caah pennak thar khua van deiter hram cang ko law tiah kan Pathian sinah thla kan cam lai. Cuka cun a dikthliar cu kan ca lem lai lo. Na sia her tawk in khoika khoika ummi maw, khoika khoika ṭuanmi maw, khoika phu khoika phu maw thla campiak ve ko hna. Cun hmaizarh chung vialte Bawipa kut ah kan chan lai. Tluangtlam tein Christmas le tluangtlam tein kum thar le a thaizing kan van hman khawhnak tiang Bawipa kut ah kan caan kha kan pek hna lai. Kan dihlak tein mah hna thla kan cam lai. Keimah thlacamnak tu ah khan amen kan hrom cio lai. Online in rak zomi vialte zong nih thla nan kan campi hna lai. Nan nu nan pa hna, nan chungkhar solo rualchan hna, a zaw fakmi hna zong an um ko men. Nan u nan nau hna khuate ah a va kalmi hna zong an um lai. Nan u nan nau hna tiva ral a va phanmi hna zong an um lai. Dam te um cio hna seh. An va vainak le an va tlikzamnak le an vai dornak ah thi lo na va phan hraw hna la seh. Bawipa kut ah an nunnak vialte kan chan hna lai. I man hna usih law Pathian sinah thla cam te hna usih. Hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian, nikal arfi le thlapa, fing le tlang le lei le lung le thingkung, ramkung saram, tizu ngacal zeizong vialte sersiam i uktu le pengtu Bawipa Jesuh Khrih, na dawtnak le na ṭhatnak le na vel ruangah maw Bawipa dinnak le felnak le ṭhatnak le tlamtlinnak zeihmanh kan nei lo bupi in maw Bawipa zeidah na kan duhpi kan nun na kan zuah atu nih maw Bawipa cun maka Pathian kum tong na kum 20 le kum khat a donghnak zar zong maw Bawipa tluang tlam tein kan phanter i ngaihchiatnak le mitthli tlanak karlak ah maw Bawipa online in amah thangṭhat biak khawhnak caan kan pek ca nangmah cungah kan i lawm ning kan in thangṭhat atu hi online si ko nain hmun dang ka dang i maw Bawipa a rak zo a rak i telmi vialte hna zong he maw Bawipa lunglawm thanuam te thla kan cam ṭi hna. Bawipa na sinah thla kan cam. Taksa kan si ca kan herh bikmi number pakhat nak maw Bawipa Jesuh damnak si bantukin kan pastor pa zong rengkun le Bawipa amit operation tuahnak le a dangdang vialte check up tuah ding i Bawipa a kal. Nangmah nih Bawipa lam na hruai na umpi tluangtlam te Bawipa tu tiang ami pahnih zong Bawipa ai tuah a dangmi a dang a tangmi zong Bawipa ai tuah a check re lo Bawipa lam hruai lo ami zong a ṭha i a dang zong dam te lan tluangtlam te umi tluangtlam nang lunglawm te ra kir khawhnak tiang a ṭhawngmi nawl lei kut cak in Bawipa lam hruai lompi ram kho lo tiah na sin a thla kan cam. Maw Bawipa zalnu zong Bawipa rengkun lei ah Bawipa sakhan pia ding ah kal nangmah nih lam hruai nangmah nih umpi maw Bawipa sibawi sama te hna hmang dainak le lawmnak he Bawipa dam hiar te khing zang te Bawipa oh sizung sekhan in a chuai a rak tlun a rak kir khawhnak tiang maw Bawipa nangmah nih lam hruai law umpi ram ko na law tiah na sinah thla kan cam. Tu zong Bawipa Pa Lian Cung te chungkhar hna zong Bawipa an dam lo an zaw fahnak ah Bawipa an kua ko maw Bawipa nangmah nih an zawn lam fahnak nangmah nih Bawipa na kut van zar law na thaw thawng le kut cak van chua law maw Bawipa an ta pu mi dam lo zawn na fahnak te tla dih seh an ei dimi si le ai le maw Bawipa ei le din ti le rawl zong taksa pum ṭhawnak e Bawipa zawn fahnak te tu an si a rau hlan ah maw Bawipa cun kan Pathian lunglawm te nuam te an dam ti thawng kan theih khawh tiang a ṭhawng mi nawl lei kut cak in lam kan hruai law kan umpi hram ko law tiah Bawipa nangmah sinah thla kan cam. Van Bawi Chinu te chungkhar hna zong Bawipa damlo zong fa ruang Bawipa kua ko damtertu Bawipa hnangamtertu Bawipa an i zohkhenh kilvennak le silai an i thlopnak ah na thluachuah bawmah sawmnak an cungah tlunter law a rauh hlan ah damnak he maw Bawipa thazaang an chuah i Bawipa an thawh ṭhan i an dir ṭhan i khawhnak ah ding ca Bawi Chin nu te chungkhar hna ca zong a thla kan cam. Maw Bawipa cu kan Pathian maw le nu le pa zong USA Bawipa an dam lo ti thawng kan theih. Bawipa kan Pathian zei si khom ah maw Bawipa damtertu Bawipa nangmah nih an erin mi si la ai ti la rawl an zohkhenhnak nak si sibawi sama te nan zohkhenhnak nak thluachuah na pek i bawmah na sawm nak hnga ding ca le a rau hlan ah damnak thawng na kan theihter nak hnga ding ca thla kan cam rih fawn. Kan Pathian tuni zong ah Bawipa na rian ṭuantu na sal a simi u phung lei zong maw Bawipa vawlei cung nunnak in Bawipa cu na kan Pathian kan kaltak cang. Atu hi khua an tlunpi zeitin an va kalpi lai zeitin dah maw Bawipa cycle an kalpi lai ti kan thei kho lo. A zei si khom ah Bawipa nam na lam hruai hna lo tluk sualnak le khonden sualnak le accident cang sualnak phun zakibi him te na chian hai tluang tlam tein maw Bawipa aluang khua le ram an phanpi Bawipa Khrihfabu nih ṭha te Bawipa an rak fim tawl khawhnak tiang lam hruai hna law umpi ko hna law tiah Bawipa Jesuh nangmah sinah thla ka cam piak fawn hna. Atu ni ah maw Bawipa tukum i Bawipa rai ruangah maw Bawipa cu volunteer in maw Bawipa COVID damlonak he pehtlai in rianṭuantu vialte, khuakhangtu vialte, laireltu vialte, volunteer vialte, an mi thilri vialte maw Bawipa rianṭuan tlachuan na pek i Bawipa na sungah kan i lawm. Hi hi Bawipa rai ṭian hlan chung vialte an rianṭuannak le maw Bawipa chun kan Pathian aw ram chungah a tlizami vialte hna ca an khuakhan lairelnak le an rianṭuannak vialte thluachuah pe hna le bawmah sawm hna law an chungkhar lei ah damnak le Bawipa lawmnak le tlamtlinnak he Bawipa lamhruai hna law kan miphun le Bawipa kan khuapi ca le kan Khrihfabu ca tiang cio ah Bawipa nangmah nih kan hman piak ko hna law tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa kan Khrihfabu chungah kan khua chungah tartuai lei ah a ummi kan nu kan pa vialte hna zong ca zongah thla kan cam. Maw Bawipa kum le khua in Bawipa. Bawipa tar lei ah Bawipa si ko hmanh hna sehlaw atu ni chan tiang zong ah Bawipa nun an kan pek piak rih caah Bawipa na sinah kan i lawm. Nangmah nih nun saunak na pek chung vialte taksa ngandamnak he lam na hruai hna i tluangtlam te Bawipa kum thar lei zong ah Bawipa an lan khawhnak tiang an ei dih me ti la rawl le Bawipa cu ka si lai. Thluachuah na pek i boma na sawm na ding ca thla kan cham. Kan Khrihfabu vialte le Bawipa kan khua chung i kan khualipi chung i Bawipa mi minung vialte zong lam kan hruai law kan umpi law motor an siseh cycle zong siseh kon den tu rel sualnak le den chan sual kho phun zakip cu him te kan chia law o kan ṭih ngaimi le Bawipa kan phan ngaimi ralhrang pa kut zong in Bawipa i ralrin thiamnak le zong khen thiamnak maw Bawipa na mane kan pe law ningcang te le sullam ne te i maw Bawipa ralring te le fimkhur te Bawipa kan tlon len cio nang ha kan nun cio ah lam kan hruai law kan umpi ram kho law tiah na sinah thla kan cam rih fawn. Atu ah maw Bawipa vawlei cung pumpi culin maw Bawipa cu Omicron zawnnak le maw Bawipa fahnak Bawipa kong an chim lengmang mi zong nih kan ram le kan miphun le Bawipa Khrihfa le kan khualipi tiang zong na hnawh luri le din phan thal lo le vansan al karuar maw Bawipa kan um kan chia lo nak hnga ding cha damnak petu lawmnak petu daihnak petu ṭhawnnak petu teinak petu vawlei cung mi fim thiamnak vialte hna Bawipa fim thiamnak maw Bawipa nang na mang in Bawipa cu zawnak le fan i khamnak raikham si zong Bawipa a ṭhawngmi le a ṭhami Bawipa an chuah i mi kip nih maw Bawipa free tein Bawipa kan i chun kan hman cio kho na nga ding ca maw Bawipa nangmah nih vawlei cung mifim hna le ram fim le ram lian hna zong Bawipa nangmah nih kan hman piak ko hna law tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa ral ruang le rai ruangah maw Bawipa khuate lei ah ai dormi hna le Bawipa ralchan lei ah ai dormi hna kan u kan nau hna tampi nan um cu vialte hna zong kan zohkhenh piak hna law kan kilven piak hna law an i dornak hmun ah maw Bawipa dam lo zawtfahnak le thihnak le lonak ngaihchia mitthli thlanak vansan au khuaruahharnak chungin him te kan chiahpiak ko hna law tluangtlam te ne hnangam te le lunglawm te maw Bawipa caan ṭha khua na van deiter tikah hi kan khuasanak kan khualipi le maw Bawipa kan khuasanak cio ah a ṭhu a dir ṭhanmi kan si khawh nak ding ca maw Bawipa nangmah nih kan vavainak cio ah kan zohkhel law kan kilveng law Bawipa himnak le damnak nunnak Bawipa kan pe hram ko law tiah na sinah thla kan cam. Kan pawng ah Bawipa Thantlang i kan Khrihfabu le kan khualipi Thantlang zong maw Bawipa rawk i Bawipa cun man kan Pathian a riangvai mi dirhmun ah cang ko hmanh hna sehlaw maw Bawipa cuka an riangvainak hmun ah a kan liam takmi zong tampi an um. Zei ti hmanh maw Bawipa kan tuah kan chan kan hnem kho hna lo sihmanhsehlaw maw Bawipa hnemtu Bawipa Jesuh kan Pathian nangmah nih van hnem hna law maw Bawipa an sungmi le a rawkralmi vialte ruangah ruangah ngaihchiatnak le mitthli tlak vansan i maw Bawipa ningzah in um ko hmanh hna sehlaw caan ṭha khua na van deiter tikah na khom ṭhan hna i Bawipa hmun kha te ah a rawk ciami le Bawipa ral ciami le kang ciami khua le ram le Khrihfabu le biakinn le maw Bawipa miphun tungmer ṭhan ding in nangmah nih Bawipa thazaang lungthin le ṭhawnnak pe hna law fun ṭhan ko hna law Bawipa nangmah nih Bawipa umpi cio hna law tiah na sinah thla kan cam fawn. Maw Bawipa mah lawng si lo khuate lei zeimawzat ah unau thenkhat nih Bawipa kan kaltak maw Bawipa tuk le tha tongmi hna le kang le u tongmi hna maw Bawipa biakinn le Bawipa thil le ri vialte zong hrawhpiak a tongmi hna zong an um. Cu vialte hna zong cu maw Bawipa nungmi kan Pathian nangmah sinah lungdong lo tein thla an cam i an lung ṭhawnnak na pek ṭhan i na fun na tawm ṭhan i an ca Bawipa caan ṭha khua na van deiter ṭhan i lunglawm te le thanuam tein an khuan ram cio le maw Bawipa an biakinn le an thilri cio caah maw Bawipa thazaang a chuah ṭhantu an si khawhnak tiang nangmah nih va hnem hna law lungṭhawnnak va pe cio ko hna law tiah na sinah thla kan cam. Hmaizar i Bawipa kan kar kan hlennak vialte Bawipa lam kan hruai. Nangam te lunglawm te Bawipa zan khua kan deipi chun ni kan tlakpi ral phun zakip chun kan veng damlo zawfai phun zakip chung kan veng lo kum 20 le kum nih Bawipa kum thar ni zong sunglawi te le dunung te le maw Bawipa nangmah cohlan tlakmi lungthin he a thiangmi raithawinak in nangmah kan in fu kan i pan khawhnak tiang nangmah nih lam kan ruai i kan umpi hram ko maw Bawipa cung kan Pathian zarhpi ni zong tluangtlam te le sullam nei tein maw Bawipa kum thar caah timhtuahnak le thlacamnak lianpi le maw Bawipa ralṭhanak he na hmai kawl in nangmah fuh in maw Bawipa kan ram kan miphun kan Khrihfabu kan unau chungkhar solo rualchan vialte le sang le veng vialte kan khualipi ca tiang ah maw Bawipa thlacamnak in nangmah an fuh pan khotu kan si khawhnak tiang Bawipa khika caan chung zong lam kan rel kan bi ram ko te na sinah thla kan cam. Maw Bawipa kan ram ruangah maw Bawipa kan ram i ramkhel ruangah maw Bawipa atu ni ah thinphannak le thlalaunak in kan khat. Maw Bawipa vansan ah ka ruah kan khat. Maw Bawipa zei si khom ah Bawipa nangmah kan in sawm. Vawlei cung pennak ah nawl ngeitu ka pa nangmah na si. Babylon cozah pennak ah nawl ngeitu na si. Israel pennak, Judah pennak ah nawl ngeitu na si. Media Persia le Greek cozah le Rom cozah pennak chungah nangmah nawl ngeitu na si. A zei si khom ah minung nih kan fimnak nih phan lo, kan thiamnak nih a phan lo, kan hngalnak nih phan la hmanhsehlaw maw Bawipa na duhmi cu na ṭhum hna i na duhmi na cawi hna. A zei si khom ah kan ram le maw Bawipa kan miphun cungah hin pennak thar, a thianghlimmi pennak thar, a dingmi a felmi pennak thar khua van deiter cang law zalongmi le sifak santlai lo nuhmei ngakṭak ngakṭah le innkil sabang vialte le namnehtu vialte namnehmi vialte a tongmi vialte hna nih zalong te le thanuam te le minung covo tling cikcek tein a co kho ve mi a ting kho ve mi pennak ulnak Bawipa nangmah nih kan dir piak ṭhan law maw Bawipa khua van deiter ṭhan hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa cu na ka Pathian tu zing hi Bawipa o ni bia chim tu ni na salpa zong a murka le lei le dang Bawipa kule ke le mi le na le cawlcang ni le awlan vialte zong na man kan hman piak law fim a kan chimtu ṭhawnnak kan petu ruahchannak kan petu hmailei kor kan hlantertu na bia ṭha le ni minung cu a murka le van chuat ter ṭhan hram ko tiah na sinah thla kan cam. Kan chan a hram thawk lai dong tiang nangmah kut ah kan chan kan cam khawh lomi le kan chim thiam ti lomi le kan hngalnak le Bawipa kan ruan a phan ti lomi vialte tiang maw Bawipa na min na fa nih kan herhmi vialte na thluachuah bawmma sawmnak cu kan cungah ni bantukin tlanter lo ruahpi bantukin surter hram ko tiah thihnak nih tei khawh lomi kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih ni min in thla kan cam. Amen. Kan thlacamnak kan theihpiaktu kan Pathian kan Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh. A si ahcun tu cu Pi Eng Bawi sinin Pathian thangṭhat hna le kan ngainak caan si rih lai. Bawi Khrih min kan sawm. Kan i la lunglawmhnak zape bang sawm tuan hau sih. dawtnak thu san zia hi. Ka pum mei khang tiang zong in pe hmanh ning. Cu ni a rul kho lo Bawipa. Dawtu Bawipa nangmah dawt chin kan duh. Ka thinlung thazaang ka ruahnak dihlak, ka chawva dihlak in dawt chin kan duh. Ka hmang law na sunparnak ca. Aw dawtu Bawipa, ka nunnak ah hin nangmah lawng nih hmun hma la law. Miṭhalo Satan ca hmun um hlah seh. Nangmah ca lawngah nun ka duh. Dawtu Bawipa nangmah dawt chin kan duh. Ka thinlung thazaang ka ruahnak dihlak, ka chawva dihlak in dawt chin kan duh. Ka hmang law na sunparnak ca, ka chawva dihlak in dawt chin kan duh. Ka hmang law na sunparnak ca. Bawipa tuchan ah kan pek seh. Lunglawmhnak tampi kan nei. Hlathiang kan theihmi satu ngaitu kan dihlak caah kan Pathian nih thluachuahnak kan pek chih ko seh. Amen. Si ahcun tu cu Pathian bia ngainak lei ah kan caan kan pek cang lai i Reverend Tin he Bawipa Jesuh Khrih min in kan sawm cang. Hallelujah! Bawipa Jesuh Khrih kan Pathian a min thiang cu zungzal in thangṭhat ko seh. Amen. Tuzing Christmas a thaizing ni a si. Pathian nih damnak kan pek, lamṭha kan hruai. Amah thangṭhat kho dingin a sunglawi tukmi caan a kan pek ṭhan. Tuzing zongah hika hmun ah biakinn thiang in amah a thangṭhatmi zumtu u le nau vialte nan cungah siseh, online in ramchung ramleng ah ummi hi online a zohmi zumtu nan dihlak cungah Christmas nih chuahpimi lawmhnak, daihnak, hnangamnak le kumthar nih a rak chuahpi dingmi vawlei thluachuah van thluachuah vialte cu nan dihlak cungah Jesuh min tlung ko seh. Amen. Kai lawm tuk hringhran. August thla ni kua zan khan ka zaw le ka thi dengmang taktak ko. November thla a dih lai lawng khan normal dengmang ka hon phan kho le ka dam lo chungah nihnih cu ka thi hrimhrim lai tiah ka ruah i ka siaherhmi tete zong diary ah ka ṭial ta. Cun sihmanhsehlaw Pathian nih thla nan ka campiaknak le zumtu minung tampi ka zawt theih in thla cammi vialte an thlacamnak Bawipa nih theih le ka dam. Ka zawt chung vialte zongah thla ka cam tawnmi cu Bawipa na pulpit thiang chungah ka kaiter ṭhan law ka damnak kong tete ka khan ter ko. Cun na thawngṭha bia zong chim khawhnak zong rak ka pe ko tiah Pathian sinah thla ka cam lengmang mi zong kha tu kum thong hnih le kum kum 21 December thla zarh donghnak bak ah Bawipa nih tlinter. Hallelujah! Kai lawm tuk hringhran. Le tuzing hi ruahchannak kong tlawmpalte kan van chim ta lai i hlasak zong hi kan ngai kan a pumh khawh lonak sau tuk cang le zei si hmanh ah 340 te kha ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca timi te kha a sullam ruat bu tein kan von sa tuah hna lai kan dihlak tein kan dir hna la le. 340 di khi si lai. Tuzing cu saupi ka chim ka chim lai lo tawite lawng ka chim hi kai tim lai. Senthang peng lei ah ka rak tlawn tawn lio ah khan Dinlau pa an Khrihfa upa pa kha pakhat pa nih bia rak hal an ti le Saca Lian pa phungchim cu a ṭha maw tiah an hal le a ṭha tuk ko nain a sau tuk le si ko tiah a rak a rak lehmi hna kha atu tiang ka philh lo. Senthang peng ka tlawn hin ka tui tuk le nazi pakhat ka chimmi khi kaa thei manh lo. Nazi pahnih hna khi ka peh tawn ka chim tawn rua le a ṭha tuk nain a sau tuk le si ko an ti le za khan tuzing he tawi deuh tein chim khawh kaa zuam te lai. Keyboard an timhtuah lio si le ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca. Bik Jesuh kei Pathian sunparnak keimah ka tep cang. Parnak keimah ka tep cang. Khamnak rocotu Pathian cawkmi khamnak rocotu Pathian cawk a thi sung bik in a ka ṭawl cang. A thi sung bik in a ka ṭawl cang. Mah hi ka tuan bia le hla si. Chun nitlak in ka Bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuan bia le hla si. Chun nitlak in ka Bawi thangṭhat. Amah duhnak zul thil nuam bikmi nak zul thil nuam bik lunglawmhnak thlak cu keimah ka hmuh cang. Tlak thlam cu keimah ka hmuh. Vanmi nih van khin an rung ṭum i khin an rung ṭum. Dawtnak le velngeihnak an runpi. Dawtnak le velngeihnak an runpi. Mah hi ka tuan bia le hla si. Chun nitlak i khambawi thangṭhat hi. In khambawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuan bia le hla si. Chun nitlak i khambawi thangṭhat. Amah duhnak zul dinnak a si. Nak zul dinnak ah ka khamtu sinah keimah kai lawm ko. Ka khamtu sinah keimah ka lawm. Van khi zoh in ka hngah zungzal i khi zol zol zungzal i a ṭhatnak le dawtnak a ka pek. Hallelujah. Laica Salm 119 a hme 49 nak kha kan rel lai. Salm 119 relnak a hme 49 nak kha. Na sal bia na ka kamhmi kha philh hlah. Na biakamnak cu kaa ruahchannak hrampi a si. Na sal sin i bia na ka kamhmi kha zeitik hmanh ah philh hlah. Na biakam cu ka ruahchannak a hrampi a si, tiah Salm caṭialtu nih a chimmi pakhat. Cun Rom a ngan 15 a hme pali chungah khan a sau pah le a tawinak tein kan chim si ahcun ruahchannak ka ngeih khawh nakhnga ding caah na cathiang chung i ai ṭialmi vialte hi a ka cawnpiaktu an si awk a si tiah a ti. Ruahchannak ka ngeih khawh nakhnga ding caah na cathiang chung i ai ṭialmi vialte hi a ka cawnpiaktu an si awk a si tiah a ṭial. A cathiang kan dihlak caah Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen. Le ruahchannak kan timi hi minung kan nunnak ah biapi tukmi si le mihrut khi zei zeihmanh ruahchan ding an nei lo. Ruahchan ding zong an nei lo i ruahchanmi zong an nei lo. Cucaah cun hiti kan zoh tik hna khin mihrut an si kha ai lang ko. Cun minung tampi mifim tampi an um le mirum le minei zong tampi an um le cu chungah cun man ngeimi minung timi hi an um. Mi nih an bochan hna, mi nih an herh hna, mi nih an upat hna. Cu bantuk minung cu zei bantuk minung dah an si ti ahcun anmah pumpak ca lawng si loin mipi caah midang caah khan ruahchanmi tampi an nei. Hallelujah! Timhtuahnak tampi an nei. Kanmah ca lawng cun a si kho lo, midang ca zong si ve ko seh timi kha kha bantuk minung pawl kha mi nih kan bochan hna, mi nih kan upat hna. Cun man a ngeimi minung tiah kan timi hna an si le ka chim duhmi cu minung tampi cu ruahchannak kan ngei dih ko. Hmailei kan nunnak ding ca, kan khuasak kan tuntuknak ding ca, kan fanu kan fapa kongkau ah ruahchan ding ruahchannak tampi kan ngei ko nain kanmah pumpak ca lawng a si le midang caah zeihmanh ruahchan ding kan nei lo, kan ruahchanmi zong um lo. Cu caan minung hi phun hnih in kan um. Vei nih U Thawng Kian, mirum pa Thawng Kian nih khin bia ka chimh le ka philh kho lo, atu tiang ka philh kho lo, a sau pah cang. Hakha khua hin mirum ngai pakhat um le anmah ca lawng bak an rum. Le a ka timi cu U Thawng Kian nih a ka timi cu a hnapkher aa khoih le ti. Mah mipa cu min chim cu ṭha lo lo mu. A hnapkher aa khoih le a cheu kha a hlonh le a cheu kha rawn ṭhan ti. Atu tiang ka philh lo. Le ka chim duhmi cu mah bantuk cu anmah ca lawng an kawl. Anmah ca lawng an nung. Anmah ca lawng ah rian an ṭuan le ruahchannak an neihmi vialte siman king an suaimi vialte lawng kha anmah pumpak ca lawng a si. Tuzing caan ah chim ka duhmi zong hi ka lungthin ah chuak taktakmi si. Thlantlang UPC biakinn a kang ti thawng a van then bak ah khan Pathian nih kan thlacamnak a tlinter te lai. Kan caah lawmhnak ni ceu ṭha chuak ṭhan te lai i kan biakinn zong saksak a chuak ṭhan te lai i zeitindah kan timhtuah te lai timi kha ka ruat. Kan biakinn kong lawng si lo, Thantlang khuapi mei nih kanghmi vialte le a rawkmi vialte zong khi Pathian nih ser caan, sak ṭhan caan a kan pek te la le zeitindah rian kan ṭuan te lai timi kha ka lungthin ah a chuak. Cucaah cun Ezra, Ezra cauk hi ka lungthin a chuak tuk le tuzing zong ah hin Ezra cauk cherhchan in Thian thawngṭha hi chim ka duhmi si. Mah hlan te ah hin Harlan Sander an timi pa kong hi tlawmpal te chim ka duh. Amah cu KFC atu i Arsakio KFC a sertu pa hi a si. Vawlei cungah hin vanchia mi ah vanchia bik ah khin ai tel kho ve lai ti ka, ka ruah. Ai timtuahmi hi zeihmanh a lawh a hlawhtling lo. Sianginn kainak lei in catang sangpi a kaimi a si. Le a bo ah hi a chia ngaingai. Kum nga a si ah a pa nih thih tak. Cun a kum hon tlin ah company pali ah rian a sok le a hmu lo. A donghnak bik ah amah khan company ah rian cu a hmuh le sihmanhsehlaw tlawmpal ah company nih an phuah. A fel lo bia ma si maw zei a vanchiat ti cu kan thei lo. An phuah. Le kum 19 si ah nupi a ṭhi. Nungak ai dawh ngaimi a ṭhi le kum 20 a si ah fanu pakhat te a von ngei le nau an ngeih tlawmpal ah an nu nih a tlik tak. A fanu te bawhte le amah te lawng kha an hmei. A lung hi a rawk tuk le keimah le keimah kaa that lai ti tiang khua ruat le Kawl nih teṭan san timi khi vei zei kan ti hnga naite i keimah ka ṭial bantuk a ca zong kha ṭial ve ti si. Asinain anih cu ruahchannak a nei. Ruahchannak a nung. Ruahchannak he a nung. A poi lo vawlei cung a si. Vanchiatnak le harnak zeitluk hmanh in ka cung ah tlung selaw ka Bawipa Pathian nih a ka thlen ṭhan khawh timi kha zakhat zakhat ah ai nunpi. Hallelujah. Ai nunpi le a donghnak ah a tuah khawhmi te cu zeidah tuah kan si cun rawl dawr pakhat ah khan sabawi ṭhu rian a ṭuan. Ruat hmanh u, milai upa pi. Sabawi ṭhu cu nu he ṭuan ding ah nu hmanh ah mino ṭuan ding deuh kan ruat le upa pi a si le. Sabawi ṭhu a ṭuan lam ah hnu khan sabawi ṭhu a ṭuan hnu ah khan ralkap a lut ṭhan. Kum 65 a si ah khan pension a chuak. A pension te kha za le fang nga te si. Dollar za le fang nga si. Khua ruat la pension kha tlawm tuk. Pawcawmnak ding a si kho lo. Sihmanhsehlaw ruahchannak a neihmi kha a ṭhawng tuk. Mah ca cun kut ka nei ve, ke ka nei ve, mit ka nei ve, hnar ka nei ve, patling ka si. Cucun kai zuam lai tiah ti le sabuai ṭhu a rak ṭuan lio te i arsa kiomi te kha a mitthlam a cuang le arsa ka kio ve lai a ti le za le fang nga te kha a zin te a seih le mah te khan arsa kio kha ai thok le cu hnu ahcun a donghnak ah arsa a kiomi kha KFC ti an ti le Hakha in an zuar ma zuar lo dik. Keimah zong Malaysia a vui khatnak ah KFC ka eimi cu Malaysia a si. A thaw tuk le atu ahcun cu pa cu Harlan Sender an timi pa cu vawleicung ram kip ah KFC dor a tuah kho cang le Tuluk ram hmanh hin dor thong sarih reng lo um American ah hin thong li reng lo um cang lo vawleicung ram tampi ah khan KFC dor kha a nei le atu cu billionaire ta ci ah ai chuah. Hallelujah! Ka chim duhmi cu a pum ai zoh lo. A vanchiatnak kha pakhat hmanh a zoh lo. Pathian nih zeizong vialte a tuah khawh ko. Keimah zong hi Bawipa nih a ka thlen khawh. Mipi pa vawlei cungah minthang mirum a kai cang kho tiah zeitik hmanh ah a ruahchannak kha a nunter peng tikah Pathian nih thluachuah a pek le a cawisan le vawleicung mipi theih a si le keimah hmanh nih a kong cauk ah ka rel khawhmi si. Jesuh min thang si ko seh. Nihin ni ah kan ram hi zoh hmanh u. Nihin ah kan ram hi thong hnih le kum 20 le kum khat hi vawleicung ram vialte lak a van a van chia bikmi ram cu kan Kawlram si. Ruat hmanh u, zawtnak fahnak nih kan den. Cun cun ruah lo piin atu bantuk in ralkap uknak chungah kan tlak tikah zeitluk in dah kan lungre a theih. Innka khong ten kharmi hmanh kha meithal an puah rua ti ka ruah cang. Minung tampi Hakha khualipi ah khua sami khuate an zaam, Thantlang khuachung a ṭhatnak vialte a kaang dih, chawlava zeizat dah a kangh lai? Ruat hmanh u, kan bochanmi hna, kan upatmi hna, Pathian rianṭuantu minung tampi nih a kan thihtak. Nihin ni a ṭhangchomi kan a bochanmi hna music lei a si zongah zei lei paoh in a ṭhangchomi hna kan hawile minung tampi kan thihtak. Man a neimi kan fanu kan fapa mino tete zong minung tampi an thi, minung tampi ramtang ah atu ah ram caah nun pek in rian an ṭuan. U le nau hna, nihin ni ah kan tonmi harnak hi ruat hmanh u. Khuachung i kan kan a chawh zongah kan ning a ṭi. Ramleng zong a chuah ngam si lo. Khual zong tlawn ngam si lo. Kan duhnak hmun ah kan kal ngam ti lo. U le nau hna ruat hmanh u. Sihmanhsehlaw lungdong lo tein thla kan cam. Hallelujah! Hallelujah! Zeicah kan biakmi kan Pathian hi zeizong vialte tuah khotu a si. Cucaah kan ruahchannak hi ruahchannak kan neihmi vialte hi zeitik hmanh ah kan kan thihter lai lo. Hallelujah! Rom ngan 15 a hme pali kan relmi ah khan Bawipa ruahchannak ka neih khawh nakhnga ding caah na cathiang chungah ai ṭialmi na bia vialte hi a ka cawnpiaktu an si awk a si ti Jesuh min thang si ko seh. Hallelujah! Cathiang nih tampi a kan cawnpiak. Pathian a ṭhatnak, Pathian dawtnak, Pathian sunparnak, Pathian lianngannak le Pathian thil ti khawhnak hi tampi Cathiang nih kan cawnpiak i mah vialte hi kan caah a kan cawnpiaktu, ruahchannak a kan neihtertu a si awk a si. Jesuh min thang si ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Kei cu ka lung ai lawm ko. Nihin ah ka lung ai lawm ko. Zeicah kan biakmi kan Pathian hi zakhat zakhat in ka zumh. Za zan kaa bochan. Pathian nih zeizong vialte a khel a thlen khawh ti ka, ka hngalhmi si. Hallelujah. Vawlei cung a si. Harnak ram a tlung lengmi kan si. Hi hnu hmailei zong ah kum zeizat kum zeizat maw kan tuar rih khawh. Ahohmanh nih kan chim kho lo. Sihmanhsehlaw kan Pathian kan zumhmi cu a nungmi Bawipa a si. Hallelujah! Pathian vialte lakah Pathian nawl ngeihnak a sang bikmi a neitu kan Pathian a si. Jesuh min thang si ko seh. Hallelujah! Nikhat khat ah kan thlacamnak Bawipa nih kan theihpiak te lai. Amah a cawlcang te lai. Teinak cu Bawipa a si. Hallelujah! Amah cungah teinak a um. Khamhtu amah a si. Jesuh min thang si ko seh. Cucaah cun u le nau hna nihin ni ah ka lungthin a chuak taktak. Bawipa nih nihin tiang nunnak a kan pek, damnak a kan pek, kan mit khua a hmu kho, kan hna khua a thei ko, kan kut kan ke a cawl kho, rawl kan ei kho, ti kan ding kho, kan zun kan zung kho, kan ek kan e kho. Hallelujah! Kan dihlak tein, kan dihlak tein Bawipa nih cu vialte cu thluachuah a kan pek. Thaithawh zanriah ṭha tein kan ei kho. Thil ṭha puan ṭha zong Bawipa nih a kan pek. Hruk cawk lo in a kan pek. Kei cu tang sarih ka cawn lio lawngah phanah kai denh kho. Ka pa nih phanah a ka cawkpiak. Kan inn tual hmanh a denh ka siang lo. Kan khua i minung tambik an a chawhnak lam phei sang vawlei a buan tuknak ah ka phanah te kai put le cuka cun ka va kal le phanah cu kai denh hmasa. Hallelujah! Phanah kai denh hmasa mi hi kan khua i minung tambik an kalnak lam phei sang kan timi leidip leibuan a tam tuknak ah ka va denh le kai denh le ka neh ka zoh le ka lung ai lawm tuk le nihin tiang ka philh lo. Sifah zong hi a nuam pah. Silo maw? Nihin ahcun Pathian thawngin phanah denh cawk lo Bawipa na ka pek cang. Jesuh min thang si ko seh. Hallelujah. Ka phanah neh kai denh hmasa mi, ka phanah neh ka hmuh ah ai lawm tuk mi pa kha nihin ni ahcun Bawipa nih denh cawk lo na ka pek. Jesuh min thang si ko seh. Hallelujah. U le nau hna, Pathian hi a ṭha tuk lo maw? Bawipa hi a ṭha tuk lo maw? Zeizong vialte tuah khotu si. Cucaah Bawipa i lawm ko usih. Hallelujah. Tunai hla 340 kan sak mi zong ah khan Bawipa cu ka lawmh ko ee ti. Hallelujah. Bawipa lawm ko hna usih. Zeicaah zeizong vialte kan duhmi a kan tuahpiak kotu Bawipa a si. Ezra Ezra hi rel a nuam tuk. Ezra cauk hi rel a nuam tuk. Cucaah cun Ezra cauk hi va rel cio u. Atu kan ram sining he aa keih tuk. Kan theih dih cang. Chenrelnak a ngan chenrelnak pahnihnak a ngan 36 a donghnak bak ah khan Jerusalem rawhnak kong ai ṭial. Jerusalem rawhnak kong ai ṭial le maka khan a hme pahlei sarih ah khan cucaah an tlangval hna cu an hmun thiang inn chungah khan vainam in an thah hna i tlangval cungah siseh, ngaknu cungah siseh, upa le tar cungah siseh, zaangfahnak ngei lomi Khaldi mi siangpahrang kha an cungah a ratpi, an kut chungah cun an dihlak in a chanh hna. Pathian nih a tuahmi si. Jerusalem a rawhmi kha Babylon siangpahrang pa Nebuchadnezzar siangpahrang nih Jerusalem a va kal i a va tuk i mei a khangh dih cekcekmi Solomon Temple timi kum sri chung an sakmi biakinn nganpi zong kha a dihlak in mei in an khangh dih. Cu vialte a tuahtu cu Pathian a si ti. Pathian nih tuahmi a si. Bawipa nih Khaldi siangpahrang Nebuchadnezzar kut cungah a chenh hna, a chenh hna. Biakinn thiang chung i sui in sermi, ngun in ser, sermi thilri vialte sui kheng, ngun kheng, hmaihum ti bantuk a thiangmi vialte kha a dihlak in Nebuchadnezzar nih Babylon ah kalpi dih. Minung ai dawh deuhmi, a ṭha deuhmi, a ṭhawng deuhmi, a thiam deuhmi vialte, nungak tlangval ṭhaṭha vialte zong an ram ah a kalpi dih hna le sal an tang kum 70 chung an um. U le nau hna ngaihchia tak si. Nihin ah Thlantlang khua cu a ṭhangcho tuk kan ti le Falam khua nak hmanh in a ngan deuh cang rua tiah kan ruah. Thlantlang ai dawh khawh ning. Nihin ah cun va zoh u selaw kan ṭap ko lai tiah ka ruah. Kei cu Thlantlang ping ka si le Thlantlang a rawh khi cu ka ngeih a hi chia kho taktak. Ka tuar tuk ve. Ka tuar taktak. April thla khan Thlantlang ah ka kal. Ka tunu te inn inn a sami um le inn thar te har lengmang nan sak le mah te cu va hmuh piak lo cu ka ti le April thla khan Thlantlang ka va kal. An inn te cu ka va hmuh piak hna. Mah an inn te zong cu kang. Ka ngeih hi chia tuk minung lei kam cun hmailei zong a sa kho ding an si lo. Mi har te an si. An pa kha lungkhuai chom tein kuli ṭuanmi si le mah tete i inn te a renh i inn a sami an si. Ka ngaih a chia tuk. Kan, kan biakinn a kaang ti thawng ka theih ka ngaih a chia tuk. Pathian nih a tuahmi si hnga maw aw ma hi ti te hna khi ka ruat. Le Jerusalem a rawhnak hi tuanbia cun BC 580 le kum sarih ah a rawk tiah a ti. Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar nih Jerusalem a lak a hrawh dihmi mei i khangh dihmi hi BC 580 le kum ruk le kum sarih karlak hrawng a si le cun kum 70 tiang Babylon ah sal an tang le sihmanhsehlaw an ruahchannak hi a thi lo. Jerusalem an ngai. Cucaah cun Salm 136 si ko lo ma kan rel a si ahcun Babylon tiva ah kan kal le cuka cun kan va ṭap. Sal i kan tlaitu Babylon mi nih nan Zion hla te cu kan sakpiak u tiah kan ti le miphun dang sin ah cun zeitindah Zion hla cu kan sak khawh lai tiah kan leh hna. Kan tintang ci in hliam kung cungah kan kan bah le khat a khen an ti. An ngaih a chia tuk. U le nau hna nin ni a khua ka ruat. Mizoram te hna i mau inn te inn an sakpiakmi hna kan u kan nau tampi hi an na vai lawm kho hnga maw? Lawmh caan hi nazi pakhat te tal hi an nei kho hnga maw ti hi ka ruat. Kum zeizat thla zeizat dah an va rauh te hnga? An inn an lo te an ngai tuk lai. An ram te an ngai tuk lai. Hika lei a tangmi u le nau cingla rualchan hawikom dawt le Khrihfabu an ngai tuk hna lai. An biakinn Tlangbawi lawng si lo, caṭialtu caṭialtu zong a si. Biakinn caṭialtu pafel taktak a si. Le cucaah cun Cyrus siangpahrang pa nih amah kha biakinn saknak ding caah zeizong vialte ṭuanvo kha amah kha pek dihmi si. Le cu lio ah cun hruaitu hna hi a pakhatnak Ezra a si, a pahnihnak ah Zerubbabel a si, a pahnih a pathumnak ah Jeshua a si, a palinak ah Haggai a si. Profet Haggai cauk te hna kan rel a si ahcun Judah mi cu ti hna a daithlangmi pawl kha timi hna si. Nanmah nan inn lo vial cu he thete nan sak le nanmah vial kha inn ṭha ṭha nan sak le inn ṭha ṭha chung nan um nain biakinn pi cu rawk nilnual in nan chiah rih te. Cucaah rian he nan ṭuan le thlaici nan tuh dih nan tuh le a ti nan nei lo a ti nan nei lo khah a ti hna. Rawl tampi nan ei nain nan khim lo ti tampi nan din nain nan ti hal a riam lo. Nan tangka bawm ah khan phaisa tampi nan sanh nain kan chenpiak dih hna kha a ti. Cun rawl kha nan phorh le sei khat tein nan phorh le zal awng zal awng i thil chiah bantuk a si. Lampi ah khan kan chenpiak dih hna. Cucaah hi tluk in nan si a fahmi le nan harmi hi biakinn rawknel nan ummi kha sak ṭhan nan timh lo caah a si tiah profet Haggai sinah Pathian nih a chimmi bia te hna kan relmi si. Haggai hi bia an sak lio a hruaitu pakhat a si ve. Hallelujah! Cucun anmah pan anmah pali hruainak thawn he biakinn an sak. Biakinn an sak thluahmah. Cucaah cun Zerubbabel sin te hna ahcun teinak kan timi hlawhtlinnak kan timi cu hriamnam si lo khah. Thiang Thlarau thawng fawh si lai hi ti tiang kha Pathian na chim hna Jesuh min thang si ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah Babylon siangpahrang pa nih sui sui hrai ngun hrai le biakinn chung hmanmi thil vialte kha Jerusalem ah va kalpi dih u law biakinn kha va sau law ṭha tein ningcang tein va chia u ti ti. Bible ca Ezra cauk kan rel tikah khan Babylon siangpahrang pa i an ram i a kalpimi Jerusalem temple chung i an chiahmi sui sui kheng um kheng hmai hum timi vialte kha a dihlak kha cazin an lak le thong nga le zali a si tiah ti. Cu tluk cun a tam. Khua ka ruat. UPC kan Khrihfabu hna in cu bantuk thil man sung cu kan biakinn tampi um selaw kum kum hnih ahcun tlau dih men lak te si lo maw? Kanmah rianṭuantu nih inn a kan lawipi dih men la. Siloah Khrihfa upa nu upa nih lawipi dih khawh dawh si cu. Kannih cu mah bantuk kha kan hmang. Annih cu an fel taktak. Judah mi cu an fel taktak. Rianṭuantu an fel taktak. Kain hi a min cu ka von philh cang cu ah. Cu pa vei hi Ses Bazar an ti. Umkheng an kirpi lio ah khan cazin ṭha te a latu pa kha Set Bazar catialtu pa kha a fel khawh ning hi a mak an mak. Kannih te hna kan fel lo ning. Hripi siang kan khua i hriphi ka um lio ah khan kan borchin pa nih cun a theih men lai. Hripi siang cu cet cu tet muai cawng an ti. Letama thilri a tling. Cu hnu cun lo thlawhnak thilri hi a tling. Hmuipi, hmuite ti bantuk khi vei pawl vialte khi Japan le Australia ser lawng te. Hluah hmanh hi a ṭha tukmi pahra um. Zipaw pahra hrawng um. Cun thiarvihnak, thiarvihnak seh tiang khi um. Lungtat special a um. Cazin ṭha tein bizu a ngan taktakmi pahnih kan ser le bizu pahnih khat a um. Kum hnih chung te him. Kum hnih a rauh ah hriphi ah ka rak tlung, ka rak ṭhial, kai ṭhial le Thil vialte cu ka zoh le pakhat taktak hmanh tang ti lo. A dih, a dih bak in a dih ka ngaihchia tuk. Ka chim duhmi cu kannih cu kan zum ko nain zumh awk tlak kan si lo. Pathian hmai ah zumh awk tlak kan si lo. Minung tampi cu Pathian hmai ah zumh awk tlak kan si lo. Kan fel lo. Aṭhaka hnih kum lio ah teihpan thilri khi teihpan thilri pawl khi keimah nih ka tlaih. Mah lio cun piada piada an timi sui sui tlaihnak khi cuai hnih a um. Pension ka, ka chuak le ka hin rian ka ṭuan hlan ah Ke auṭawng humlin chak humlin thlang deuh ah khin mawlei chak ah khin ka far le an um le Chindun tiva hrawn cu sui cawhnak lawng te a si. Mah lio khan piada kha sui a comi nih khan an hman taktak cuai kha te a ting si. A man fak taktak. Aṭha ka hnih ahcun teipan khan ah cuai hnih piada cuai hnih um. Ka lungthin chungah ka ruahmi cu ka tlung la le mah teipan khan i piada kha ka lak lai. A tlaitu pa innchan ka pekmi kha siamah nu kha mah kha ka va hal la le zeihmanh a hngal la lo le mah cucu ka lak la le ka va zuar la tiah ka lungthin a um cu. Keimah cu cawngsia ka ṭuan lio ah siaci hmanh nih kan a ton hin a ka biak. Zu ka din lo caah a si. Christmas kan tuah pumhnak biakinn ah kan tuah peng. Mah lio ah cun keimah lengmang thawngṭha chim ka si. A khaan chung ka luh le ka luh cangka in thla ka campiak hna siangchia kha. Siaci zong nih Pathian nih a ka zaangfah le a ka upat, a biak tiang a ka biak. Sinain siaci nih Kawlpa nih a fel tuk rua tiah ka ruahmi pa kha mah pida kha a man a fak tuk ti ka theih hnu ahcun fiarnak lungthin kha ka nei. Cucaah cu ka rak tlung le ka rak tlung le siamah nu kha innchat ka pekmi nu kha ka va hal. Tawhca ka pek le bizu cu kon le piada kha a cuai hnih bak an um ti lo. Keimah na a fim deuhmi rak si le hloh diam. A pahnih in um lo. Kaa ruahchanmi vialte kha a dih. Ka chim duhmi cu Pathian hmai ah zumh awk kan tlak lo zia kha chim ka duhmi si. Pathian hmai ah zumh awk kan tlak lo. Kha mah ca cun a donghnak bik ah Ezra pahra kha Ezra ngan pakua kha kan zoh lai. Mah ca cun Ezra nih hi tluk in miphun dang sal tiang kan taanmi hi a ti. Miphun dang sal tiang kan taanmi le hi tluk in lungrethei le vansang kan ummi hi zeihmanh a si lo. Pathian hmaika ah kan Pathian hmaika ah zumh awk tlak lo in kan nun ca si tiah a ti. Cucu Ezra a ngan pahra, Ezra a ngan pakua, a hme pakhat khan va rel u. Cun a ngan pahra kha va rel u law a hme pakhat pahnih hrawng ah khan a um lai. Mah tikah khan profet profet Sekhaniah an timi pa lungthin chungah khan Pathian nih bia chim ciammam le mah ti i mah ti i harnak nan tonmi hi a ruang zeidah si kan ti a si ahcun Moses chan lio i Pathian nih phungbia an pekmi hna nan zul lo cu teh. Cucaah Judah mi cu nan pupa hna in Pathian hmai ah zumh awk tlak lo nan um caah a si. Cucaah phungbia chungah, nawlbia chungah miphun dang nu kha nan ṭhi hna lai lo. Nan ṭhit hna a si ahcun a donghnak ah anmah nih an biakmi siasal an i biakpi hna lai i a nungmi Pathian hin nan ka hlawt lai ti kha Pathian nih a phan caah miphun dang nu nan ṭhi hna lai lo tiah a timi kha a timi kha nan pupa chan nihin tiang miphun dang nu nan ṭhit hna caah a si timi kha profet ka a ra. Cucaah cun makha Ezra van chim tikah Ezra nih a hmaan a ti. Judah mi vialte kha a pumh hna le cucaah cun mah hihi Phungbia nawlbia hi Judah mi nih kan buar caah, kan zulh lo caah, kan Pathian hmai ah zumh awk tlak lo in kan nun caah hitihin kan umnak a si ti kha a von chim tikah mipi an hna tla ti. Cucu September thla ni 20 ni ah meeting an tuah a si. Thlakhat a rauh a hmai a hmai October ni khat a chuah ah khan mipi vialte an pumh ṭhan hna. Kha ramdang mi a ṭhimi hna, ramdang mi a ṭhimi hna cazin vialte an lak dih. Bible ca kha va rel, rel khawh i zuam hmanh u. Cucun mah vialte hi nan nupi le he, nan fale he nan ṭhawl dih hna lai tiah hruaitu nih an von ti tik hna ah ṭha ko an ti le ramdang nupi a ṭhimi vialte an nupi mak ding le an fale vialte ṭhawl dih ding in an hna tla. Hallelujah! Hallelujah! Zeicah Pathian nih a khamh tik hna ahcun Pathian nih Pathian sunparnak an hmuh tikah cun misual an si in a thei. Zumh awk tlak lo minung an si kha na thei. Cucaah cun a har tukmi, an dawt cukmakmi an nupi le an chungchuak an fanu an fapa vialte ṭhawl ṭhan dingah khan an hna a tla. Hallelujah! Pathian bia nih an nunnak a tei. Pathian bia nih an nunnak a uk. Hallelujah! An piangthar kan ti lai. Kannih cu u le nau hna ruat hmanh u. Pathian bia nih kan nunnak hi a tei ṭung lo. Si lo maw? Kan minung pei a nung ko hi. Keimah zong ka si ko. Kan minung pei a nung ko hi. Pathian bia nih a kan tei ṭung lo. Pathian bia nih a kan uk ṭung lo. Cucaah ruahchannak zong kan nei kho lo. Ruahchannak zong kan nei kho lo. Kum thar January ni khat ni ahcun ramdang nu, ramdang mi, an nupi le vialte, cun cu an nupi a hrinpiakmi an fanu an fapa vialte kha an ṭhawl dih hna. Hallelujah! An ṭhawl dih hna. Mah zan cu a ti, Jerusalem khua le Judah riam vialte cu ṭahnak in a khat ai ti. Hallelujah! An ngaihchia tuk, an lung a rawk tuk, an ngaih a chia tuk, an lung a kuai tuk, an mitthli le an ṭah bu in an dawt tukmi an nupi le cu ramdang mi an si caah an ṭhawl hna. Pathian bia ning tein an tuah. An, anmah an chung in a chuakmi an fanu an fapa vialte cu an ṭhawl dih hna. An ṭah bu in a si, an ngaihchiat bu in a si. An lungthin kha Pathian bia nih a tei. An nunnak kha Pathian bia nih a uk tikah cun Pathian bia ning in an nung cang. Jesuh min thang si ko seh. Hallelujah! Cucaah a nungmi ruahchannak an nei cang. Jesuh min thang si ko seh. Cucaah cun u le nau hna nihin ni zongah hi tluk in harnak kan tuarmi vialte, hi tluk in kan lung a rawhmi vialte, zan a mitkuh thaw lo in kan um kan in kan ihnak vialte, hlan ah Hakha khualipi ah chukcho ah zalong tein kan vahveihnak, kan duhnak hmun le hma kan zalong tein kan kalnak vialte nihin a um ti lo. Pakhat hmanh um ti lo. Hlan bantuk a si kho ti lo. Si ko seh, si ko seh. Kannih cu zumtu kan si. Pathian sin ah lungdong lo tein kan thla kan cam lai. Mah belte kan nunnak hi Bawipa bia nih kan uk ko seh. Hallelujah! Bible kan relmi Pathian bia kan relmi vialte hi a kan cawnpiaktu si ko seh. Kan ruahchannak hi zeitluk hmanh ah thi hlah seh. Hallelujah! Ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca Pathian sunparnak kha keimah ka hmuh cang ti kha a rauh hlan ah Bawipa nih kan sakter ṭhan te lai. Jesuh min thang si ko seh. Bawipa nih kan dihlak ca thluachuah kan pek piak ko seh. Lunglawmhnak tampi kan nei. Ruahchannak lianpi nei in kum thong hnih le kum 20 le kum hnih lei karhlangmi kan si khawh nak ding caah a theitu ngaitu Khrihfabu lila ca kan Pathian nih thluachuahnak a thar in kan piak ko seh. Siahcun kan caan donghnak le kan van kalpi lai i Pathian bia chimtu Reverend Tin Hei thlacam thluachuah peknak in kan caan kha kan ngol te hna lai. Kan dihlak te dir hna usih. Thlacam hna usih. Hallelujah Bawipa Jesuh Khrih kan Pathian na min thiang thangṭhat ko seh. Nihin nangmah thangṭhat ni ah Bawipa na fale minung tlawmte hna zong Bawipa kan Pathian kan ram ah zawtnak fahnak damlonak ruangah Bawipa minung tlawmte lawng kan rak chuak i Bawipa kan chuahka in atu tiang zong nang nih caan ṭha chungah kan nunnak zong hnangam lungdai tein na kan hruai caah kan i lawm. A tang rihmi kan caan vialte zong nangmah kut ṭhawng chungah kan chiah. Nangmah nih Bawipa lam na kan hruai ṭhan lai i hmaizerh Bawipa kan Pathian kumthar le Bawipa a thaizing nangmah thangṭhat ni zong lunglawm tein na kan phakter rih lai ca zong kan i lawm. Cu pinah kumthar chung zongah Bawipa kum hlun chungah kan tuarmi le Bawipa kan lungretheihnak, Bawipa kan thinphannak, kan launak vialte zong a dihlak in na kan lakpiak lai i ruahchannak thar he zumhnak thar he kar na kan hlanter ṭhan lai i cu kan chunmang vialte zong cu a rauh hlan ah nangmah nih tlam na tlinter lai ca zong kan i lawm. Kan ca lunglawmhnak ni ceu dawh zong a rauh hlan ah na chuahter lai i na tlanter ṭhan lai ca zong kan i lawm. Sunparnak lianngannak upatnak vialte nangmah ta si ko seh. Kumthar nih a chuahpimi lawmhnak, hnangamnak, daihnak, vawlei thluachuah, van thluachuah phun zakip cu na fale kan dihlak cungah Jesuh min in tlung ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan Pathian dawtnak, a velngeihnak, amah Thiang Thlarau umpinak le lamhruainak cu tuzing caan ah hika biang thiang in nangmah an thangṭhatmi zumtu Pathian fale an dihlak cungah siseh, ramchung ramleng ah online in kan sinah ai pum vemi hna zumhnak in kan u kan nau vialte an dihlak cungah atu le a zungzal in kan Bawipa Jesuh Khrih min in hmun caamcin ko seh. Amen.